Buenos días, queridos amigos. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Espero que ustedes estén muy bien. Por aquí les traigo un poemita que se llama Las hojas no caen, se sueltan. Y es un texto de José María Toro, del libro La sabiduría de vivir. Y dice así, y atiendan bien, porque tiene mucha sabiduría para reflexionar. Las hojas no caen, se desprenden en un gesto supremo de generosidad y profundo de sabiduría. La hoja que no se aferra a la rama y se lanza al vacío del aire, sabe del latido profundo de una vida que está siempre en movimiento y en actitud de renovación. La hoja que se suelta comprende y acepta que el espacio vacío dejado por ella es la matriz generosa que albergará el brote de una nueva hoja. Cada hoja al aire me está susurrando al oído del alma: suéltate, entrégate, abandónate y confía. Reconozco y confieso públicamente ante este público de hojas, moviéndose al compás del aire de la mañana, que soy un árbol al que le cuesta soltar muchas de sus hojas. Tengo miedo ante la incertidumbre del nuevo brote. Me siento tan cómodo y seguro con estas hojas predecibles, con estos hábitos perennes, con estas conductas fijadas, con estos pensamientos arraigados, con este entorno ya conocido. Que en este tiempo sumarme a esta sabiduría, generosidad y belleza de las hojas que se dejan caer, quiero lanzarme a este abismo otoñal que me sumerge en un auténtico espacio de fe, confianza, esplendidez y donación. Sé que cuando soy yo quien se suelta de su propia conciencia y libertad, al desprenderse de la rama, es mucho menos doloroso y más hermoso. Hermoso. Los dejo que sigan disfrutando del video y reflexionen. Yo le llamaría desprenderse de la zona de confort. Bendiciones para todos. Sean felices, amigos.